Rov qab yuav los nrog cov dag dag nrog noj tsis lawm na. Hnub no ces niam laus Nkauj Ntsuab kuj xa Nkauj Hnub nkawd ces kuj los txog ntawm kuv no. Zoo siab tshaj, tos nco tshwm plaws, tos nco tshwm plaws. No yog koj tus niam ntxawm yog? Ces sawv daws kuj tuaj coob coob ces zoo siab kawg tsis kam nrog kuv pw ib hmo. Chaw pw mas tsis txhawj li os. Tas xav mas los txog tos nco tshwm plaws mas los nrog kuv pw ib hmo no. Ua hmo ua su tib si mas mus. Xyov twb los ho tsis hu tias tua qaib tos no twb tsis npaj dab tsi rau nej noj. Tsis muaj los muab poj qaib kiag hauv zes los tua kiag. Koj niam, nws twb tsis nyob, kuv hais kev deb deb ces tsis tau luag ces nws nqa xov tooj lawm thiab twb tsis muaj lub no, wb tsis saib xi, tsis saib npaum no, xab phob cej faj thiab. Tsis muaj zog. Neb lub puas muaj zog neb tuaj txog no? Tam ci as. Nrad wb nyob nrad no, nrad tsev nrad muaj zog zog. Txij ci ces nyob qhov twg muaj ces nyob qhov ntawd thiaj muaj. Txij ci tuaj tom no thu tod tuaj. Nrog kuv pw ib hmo los? Ho tsiaj, kuv tseem yuav nrhiav ib qho tshuaj rau kuv me noj. Nrhiav kom lawv ib qho tshuaj muab ziab kom qhuav ces mam ho. Es pais ces yuav coj tub. Neb kho lawv xov tooj. Koj siab khwv lawm. Li ntawd lawm. Laib mas. Ua ke qho kev lom zem dab tsi ces lawv sim muab thaij kiag tso tim tauv los yog. Ntawd. Peb mus lawm. Cas peb tseem noj qaub sib txeeb noj qaub ni no nraws hauv nyias sawv nyias zaws. Neb los noj qaub tuav. Es pais cas nej tsis kam pw ces pais hnub twg los ces nej ua txuj los tsaus ntuj es los nrog kuv pw ib hmo. Ntawd. Ntuj, tom tej hab ntawd tsis tuav. Peb yuav los tuav yus twb. Deb npaum twg los yeej tseem tos ntsoov lub hab ntawd. Pais li cas nej tsis kam pw ces xa nej mus. Leej twg nej los nej nrog kuv pw ib hmos. Qhov no ti ntawm tsheb. Ntev mas rov qab sib pom mas tsis nrog yus pw mas nco nco li os. Los txog los nyob nraum zoov yuav cas. Xa nkauj hnub los tsev. Twb nej txhob nej. Xauj kiag. Rov qab yuav los nrog cov da das hauv zos no ces rov qab. Tig lawv lees, tig lawv lees. Saib hnub me tsev thiab xa hnub me los tsev thiab ces peb yuav rov qab pais. Ntawd phooj li thooj peb pais, peb pais, peb mam li pais, peb hnub mam rov qab los. Tau ib lab tau. Pais tais ntsuab puag tej. Tsuag ha, fab li das mas kuv mas poob dawb vog xwb. Es mas pab neb tsis kam pw a, muab tsis dab tsi nej lawm. Pais, tsis deb me ntxhais. Pais na, ib tsoom phooj ywg na, ces kuj los xauj kuv ib pliag thiab xauj tus phauj thiab ho xa hnub los tsev no ces kuj los ib pliag xwb ces, ces peb mam li sib ntsib dua lub sij hawm tshiab na, cov niam cov txiv txhua leej txhua tus, nej tseem tsis tau thiab muaj lub sij hawm los saib na.